စန္ဒိမ သုတ်ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေး မှာဖြစ်ပါတယ်။ စန္ဒိမ သုတ်ပရိတ်တရားတော်သည် လနတ်သားသည် ရာဟု အသူရိန်၏ လက်မှ လွတ်မြောက်လာသကဲ့သို့ မိမိတို့၏ အခက်အခဲ အကျပ်အတည်း မှန်သမျှတို့သည်လည်း လျင်မြန်စွာ ပြေပျောက်လွတ်မြောက်နိုင်မည် ဖြစ်သည်။ ကောင်းမွန် ရိုသေစွာ နာယူမှတ်သား ကြည်ညိုပွားများကြပါကုန်စို့။ Tena kho pana samayena Candimādevabutto rāhunā durindena gahito hoti. Atha kho Candimādevabutto bhagavantamuttaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha viratthū vippamuttoti sabbadhi, sabbatthapaṭipannotami tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā Candimādevabuttam ārabha rāhuṃ durindaṃ gāthāya esa bhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhu candaṃ pamuñcātu buddhalokānukampakāti. Atha kho rāhu durindo Candimādevabuttam muñcitvā daramānarūpo yena vippasīdi surindo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ surindaṃ vippasīdi surindo gāthāya esa bhāsi: Kiṃ nu santaramāno va rāhu candaṃ pamuñcasi, saṃvigarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhatīti. Tattha dhamme bale mudhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhi gītumhi no ce muñceyya candimāti. Tena kho pana samayena Candimādevabutto rāhunā durindena gahito hoti. Atha kho Candimādevabutto bhagavantamuttaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha viratthū vippamuttoti sabbadhi, sabbatthapaṭipannotami tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā Candimādevabuttam ārabha rāhuṃ durindaṃ gāthāya esa bhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhu candaṃ pamuñcātu buddhalokānukampakāti. Atha kho rāhu durindo Candimādevabuttam muñcitvā daramānarūpo yena vippasīdi surindo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ surindaṃ vippasīdi surindo gāthāya esa bhāsi: Kiṃ nu santaramāno va rāhu candaṃ pamuñcasi, saṃvigarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhatīti. Tattha dhamme bale mudhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhi gītumhi no ce muñceyya candimāti. Tena kho pana samayena Candimādevabutto rāhunā durindena gahito hoti. Atha kho Candimādevabutto bhagavantamuttaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha viratthū vippamuttoti sabbadhi, sabbatthapaṭipannotami tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā Candimādevabuttam ārabha rāhuṃ durindaṃ gāthāya esa bhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhu candaṃ pamuñcātu buddhalokānukampakāti. Atha kho rāhu durindo Candimādevabuttam muñcitvā daramānarūpo yena vippasīdi surindo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ surindaṃ vippasīdi surindo gāthāya esa bhāsi: Kiṃ nu santaramāno va rāhu candaṃ pamuñcasi, saṃvigarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhatīti. Tattha dhamme bale mudhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhi gītumhi no ce muñceyya candimāti. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā durindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anuttaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha viratu vippamuttoti sabbadhi sabbaṭṭhipaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ surindaṃ gāthāya esa bhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato rāhu candaṃ pamuñcatu buddhalokānukampakāti. Atha kho rāhu surindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā daddallamānarūpo yena vippasīdi surindo tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā saṃviggo lomahassādo ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhu surindaṃ vippasīdi surindo gāthāya esa bhāsi: Kiṃ nu santaramāno va rāhu candaṃ pamuñcasi, saṃvigarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhatīti. Satta dhamme bale mudhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhi gītumhi no ce muñceyya candimanti. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā surindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anuttaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha viratu vippamuttoti sabbadhi sabbaṭṭhipaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ surindaṃ gāthāya esa bhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato rāhu candaṃ pamuñcatu buddhalokānukampakāti. Atha kho rāhu surindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā daddallamānarūpo yena vippasīdi surindo tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā saṃviggo lomahassādo ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhu surindaṃ vippasīdi surindo gāthāya esa bhāsi: Kiṃ nu santaramāno va rāhu candaṃ pamuñcasi, saṃvigarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhatīti. Satta dhamme bale mudhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhi gītumhi no ce muñceyya candimanti. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā surindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anuttaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha viratu vippamuttoti sabbadhi sabbaṭṭhipaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ surindaṃ gāthāya esa bhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato rāhu candaṃ pamuñcatu buddhalokānukampakāti. Atha kho rāhu surindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā daddallamānarūpo yena vippasīdi surindo tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā saṃviggo lomahassādo ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhu surindaṃ vippasīdi surindo gāthāya esa bhāsi: Kiṃ nu santaramāno va rāhu candaṃ pamuñcasi, saṃvigarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhatīti. Satta dhamme bale mudhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhi gītumhi no ce muñceyya candimanti. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā surindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anuttaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha viratu vippamuttoti sabbadhi sabbaṭṭhipaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā Candimā devaputtaṃ ārabha rāhuṃ thūriṃ kaṭṭhāya esa bhāti. Tathāgataṃ arahantaṃ Candimā saraṇaṃ gato rāhu candaṃ pamuñcatu buddhalokānukampakāti. Atha kho rāhu thūriṃ Candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā daddallamānarūpo yena vippasīdi thūriṃ tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhu thūriṃ vippasīdi thūriṃ kaṭṭhāya esa bhāti. Kiṃ nu santaramāno va rāhu candaṃ pamuñcasi? Saṃvigarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhasīti. Tattha dhamme bale muktājīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthāpi gītumhi no ce muñceyya Candimanti. Tena kho pana samayena Candimā devaputto rāhunā thūriṃ gahito hoti. Atha kho Candimā devaputto bhagavantaṃ nussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi. Namo te buddha virāḍu vippamuttosi sabbadhi. Sabbattha paṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā Candimā devaputtaṃ ārabha rāhuṃ thūriṃ kaṭṭhāya esa bhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ Candimā saraṇaṃ gato rāhu candaṃ pamuñcatu buddhalokānukampakāti. Atha kho rāhu thūriṃ Candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā daddallamānarūpo yena vippasīdi thūriṃ tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhu thūriṃ vippasīdi thūriṃ kaṭṭhāya esa bhāsi. Kiṃ nu santaramāno va rāhu candaṃ pamuñcasi? Saṃvigarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhasīti. Tattha dhamme bale muktājīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthāpi gītumhi no ce muñceyya Candimanti. Tena kho pana samayena Candimā devaputto rāhunā thūriṃ gahito hoti. Atha kho Candimā devaputto bhagavantaṃ nussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi. Namo te buddha virāḍu vippamuttosi sabbadhi. Sabbattha paṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā Candimā devaputtaṃ ārabha rāhuṃ thūriṃ kaṭṭhāya esa bhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ Candimā saraṇaṃ gato rāhu candaṃ pamuñcatu buddhalokānukampakāti. Atha kho rāhu thūriṃ Candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā daddallamānarūpo yena vippasīdi thūriṃ tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhu thūriṃ vippasīdi thūriṃ kaṭṭhāya esa bhāsi. Kiṃ nu santaramāno va rāhu candaṃ pamuñcasi? Saṃvigarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhasīti. Tattha dhamme bale muktājīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthāpi gītumhi no ce muñceyya Candimanti. Tena kho pana samayena Candimā devaputto rāhunā thūriṃ gahito hoti. Atha kho Candimā devaputto bhagavantaṃ nussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi. Namo te buddha virāḍu vippamuttosi sabbadhi. Sabbattha paṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā Candimā devaputtaṃ ārabha rāhuṃ thūriṃ kaṭṭhāya esa bhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ Candimā saraṇaṃ gato rāhu candaṃ pamuñcatu buddhalokānukampakāti. Atha kho rāhu thūriṃ Candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā daddallamānarūpo yena vippasīdi thūriṃ tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṃsādo ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhu surittaṃ vipassiti surindo ghātāya esa bhāsi. Kiṃ nu santaramāno va rāhu santaṃ pamuñcasi, saṃvigarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhatīti. Tattha dhamme bale mutto jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhi gītumhi no ce muñceyya sandhimanti. Tena kho pana samayena candimā devabhūto rāhunā surindena gahito hoti. Atha kho candimā devabhūto bhagavantaṃ anuttaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha virātu vippamuttosi sabbadhi, sambādhapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimā devabhūtaṃ ārabha rāhuṃ surindaṃ ghātāya esa bhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhu santaṃ pamuñcatu buddhalokānukampakāti. Atha kho rāhu surindo candimaṃ devabhūtaṃ muñcitvā daddallamānarūpo yena ve bhāseti surindo tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṃsādo ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhu surindaṃ vipasseti surindo ghātāya esa bhāsi: Kiṃ nu santaramāno va rāhu santaṃ pamuñcasi, saṃvigarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhatīti. Tattha dhamme bale mutto jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhi gītumhi no ce muñceyya sandhimanti. Tena kho pana samayena candimā devabhūto rāhunā surindena gahito hoti. Atha kho candimā devabhūto bhagavantaṃ anuttaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha virātu vippamuttosi sabbadhi, sambādhapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimā devabhūtaṃ ārabha rāhuṃ surindaṃ ghātāya esa bhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhu santaṃ pamuñcatu buddhalokānukampakāti. Atha kho rāhu surindo candimaṃ devabhūtaṃ muñcitvā daddallamānarūpo yena ve bhāseti surindo tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṃsādo ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhu surindaṃ vipasseti surindo ghātāya esa bhāsi: Kiṃ nu santaramāno va rāhu santaṃ pamuñcasi, saṃvigarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhatīti. Tattha dhamme bale mutto jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhi gītumhi no ce muñceyya sandhimanti. Tena kho pana samayena candimā devabhūto rāhunā surindena gahito hoti. Atha kho candimā devabhūto bhagavantaṃ anuttaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha virātu vippamuttosi sabbadhi, sambādhapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimā devabhūtaṃ ārabha rāhuṃ surindaṃ ghātāya esa bhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhu santaṃ pamuñcatu buddhalokānukampakāti. Atha kho rāhu surindo candimaṃ devabhūtaṃ muñcitvā daddallamānarūpo yena ve bhāseti surindo tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṃsādo ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhu surindaṃ vipasseti surindo ghātāya esa bhāsi: Kiṃ nu santaramāno va rāhu santaṃ pamuñcasi, saṃvigarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhatīti. Tattha dhamme bale mutto jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthāpi gītumhi no ce muñceyya sandimamhi. Tena kho pana samayena candimā ceva buddho rāhunā surendena gahito hoti. Atha kho candimā ceva buddho bhagavantamuttaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha viratu vippamuttosi sabbadhi, sabbadhaṃ paṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtam ārabbha rāhuṃ surendaṃ gāthāya esa bhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhu candaṃ pamuñcassu buddhalokānukampakāti. Atha kho rāhu surendo candimaṃ devaputtam muñcitvā daramānarūpo yena ve passeti surendo tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhu surendaṃ vipasseti surendo gāthāya esa bhāsi: Kiṃ nu santaramāno va rāhu candaṃ pamuñcasi, saṃvigarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhatīti. Tattha dhamme bale mudhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthāpi gītumhi no ce muñceyya sandimamhi. Tena kho pana samayena candimā ceva buddho rāhunā surendena gahito hoti. Atha kho candimā ceva buddho bhagavantamuttaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha viratu vippamuttosi sabbadhi, sabbadhaṃ paṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtam ārabbha rāhuṃ surendaṃ gāthāya esa bhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhu candaṃ pamuñcassu buddhalokānukampakāti. Atha kho rāhu surendo candimaṃ devaputtam muñcitvā daramānarūpo yena ve passeti surendo tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhu surendaṃ vipasseti surendo gāthāya esa bhāsi: Kiṃ nu santaramāno va rāhu candaṃ pamuñcasi, saṃvigarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhatīti. Tattha dhamme bale mudhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthāpi gītumhi no ce muñceyya sandimamhi. Tena kho pana samayena candimā ceva buddho rāhunā surendena gahito hoti. Atha kho candimā ceva buddho bhagavantamuttaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha viratu vippamuttosi sabbadhi, sabbadhaṃ paṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtam ārabbha rāhuṃ surendaṃ gāthāya esa bhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhu candaṃ pamuñcassu buddhalokānukampakāti. Atha kho rāhu surendo candimaṃ devaputtam muñcitvā daramānarūpo yena ve passeti surendo tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhu surendaṃ vipasseti surendo gāthāya esa bhāsi: Kiṃ nu santaramāno va rāhu candaṃ pamuñcasi, saṃvigarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhatīti. Tattha dhamme bale mudhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthāpi gītumhi no ce muñceyya sandimamhi. Tena kho pana samayena candimā ceva buddho rāhunā surendena gahito hoti. Atha kho candimā ceva buddho bhagavantamuttaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha viratu vippamuttosi sabbadhi, Taṃ padaṃ paṭipannotthami, tattha me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā sandimānā devaputtānaṃ ārabbha, rāhuṃ suriṃsaṃ gāthāya esa bhāsī. Tathāgataṃ arahantaṃ sandimānā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuñcātu, buddhalokānukampakāti. Atha kho rāhu suriṃso sandimānā devaputtānaṃ muñcitvā daramānarūpo, yena vibhajati suriṃso tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā saṃviggo lomahassāso ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhu suriṃsaṃ vibhajeti suriṃso gāthāya esa bhāsī. Kiṃ nu santaramāno va rāhu candaṃ pamuñcasi, saṃvigarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhatīti. Tathādāmi bale muktājīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhi gītumhi no ce muñceyya candimāti. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā suriṃsena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anuttaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi. Namo te buddha virātu vippamuttosi sabbadhi, sampadaṃ paṭipannotthami tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā candimā devaputtānaṃ ārabbha rāhuṃ suriṃsaṃ gāthāya esa bhāsī. Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuñcātu, buddhalokānukampakāti. Atha kho rāhu suriṃso candimā devaputtānaṃ muñcitvā daramānarūpo, yena vibhajeti suriṃso tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā saṃviggo lomahassāso ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhu suriṃsaṃ vibhajeti suriṃso gāthāya esa bhāsī. Kiṃ nu santaramāno va rāhu candaṃ pamuñcasi, saṃvigarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhatīti. Tathādāmi bale muktājīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhi gītumhi no ce muñceyya candimāti. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā suriṃsena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anuttaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi. Namo te buddha virātu vippamuttosi sabbadhi, sampadaṃ paṭipannotthami tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā candimā devaputtānaṃ ārabbha rāhuṃ suriṃsaṃ gāthāya esa bhāsī. Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuñcātu, buddhalokānukampakāti. Atha kho rāhu suriṃso candimā devaputtānaṃ muñcitvā daramānarūpo, yena vibhajeti suriṃso tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā saṃviggo lomahassāso ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhu suriṃsaṃ vibhajeti suriṃso gāthāya esa bhāsī. Kiṃ nu santaramāno va rāhu candaṃ pamuñcasi, saṃvigarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhatīti. Tathādāmi bale muktājīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhi gītumhi no ce muñceyya candimāti. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā suriṃsena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anuttaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi. Namo te buddha virātu vippamuttosi sabbadhi, sampadaṃ paṭipannotthami tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā candimā devaputtānaṃ ārabbha rāhuṃ suriṃsaṃ gāthāya esa bhāsī. Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuñcātu, buddhalokānukampakāti. Atha kho rāhu suriṃso candimā devaputtānaṃ muñcitvā daramānarūpo, Ye na vippassanti dūraṃ te nuppaṭiṅgami. Uppaṭiṅgamitvā saṃviggo lomahaṃsāto ekamantaṃ aṭṭhāti. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhu dūraṃ vippassanti dūraṃ gāthāya esa bhāti. Kiṃ nu santaramāno va rāhu santaṃ pamuñcati. Saṃvigarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhatīti. Tattha dhamme bale muttā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthāpi gītumhi no ce muñceyya sandimati. Tena kho pana samayena candimā ceva buddho rāhunā dūraṃ tena gahito hoti. Atha kho candimā ceva buddho bhagavantaṃ anuttaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi. Namo te buddha viratu vippamuttosi sabbadhi. Sabbadhi paṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā candimā ceva buddhaṃ ārabha rāhuṃ dūraṃ taṃ gāthāya esa bhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato rāhu santaṃ pamuñcatu buddhalokānukampakāti. Atha kho rāhu dūraṃ candimā ceva buddhaṃ muñcitvā daramānarūpo ye na vippassanti dūraṃ te nuppaṭiṅgami. Uppaṭiṅgamitvā saṃviggo lomahaṃsāto ekamantaṃ aṭṭhāti. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhu dūraṃ vippassanti dūraṃ gāthāya esa bhāsi. Kiṃ nu santaramāno va rāhu santaṃ pamuñcati. Saṃvigarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhatīti. Tattha dhamme bale muttā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthāpi gītumhi no ce muñceyya sandimati. Tena kho pana samayena candimā ceva buddho rāhunā dūraṃ tena gahito hoti. Atha kho candimā ceva buddho bhagavantaṃ anuttaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi. Namo te buddha viratu vippamuttosi sabbadhi. Sabbadhi paṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā candimā ceva buddhaṃ ārabha rāhuṃ dūraṃ taṃ gāthāya esa bhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato rāhu santaṃ pamuñcatu buddhalokānukampakāti. Atha kho rāhu dūraṃ candimā ceva buddhaṃ muñcitvā daramānarūpo ye na vippassanti dūraṃ te nuppaṭiṅgami. Uppaṭiṅgamitvā saṃviggo lomahaṃsāto ekamantaṃ aṭṭhāti. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhu dūraṃ vippassanti dūraṃ gāthāya esa bhāsi. Kiṃ nu santaramāno va rāhu santaṃ pamuñcati. Saṃvigarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhatīti. Tattha dhamme bale muttā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthāpi gītumhi no ce muñceyya sandimati. Tena kho pana samayena candimā ceva buddho rāhunā dūraṃ tena gahito hoti. Atha kho candimā ceva buddho bhagavantaṃ anuttaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi. Namo te buddha viratu vippamuttosi sabbadhi. Sabbadhi paṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā candimā ceva buddhaṃ ārabha rāhuṃ dūraṃ taṃ gāthāya esa bhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato rāhu santaṃ pamuñcatu buddhalokānukampakāti. Atha kho rāhu dūraṃ candimā ceva buddhaṃ muñcitvā daramānarūpo ye na vippassanti dūraṃ te nuppaṭiṅgami. Uppaṭiṅgamitvā saṃviggo lomahaṃsāto ekamantaṃ aṭṭhāti. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhu dūraṃ vippassanti dūraṃ gāthāya esa bhāsi. Kiṃ nu santaramāno va rāhu santaṃ pamuñcati. Saṃvigarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhatīti. Tattha dhamme phale muttājīvanto na dukkhaṃ labhe. Buddhagāthāpi kittami no ce muñceyya sandhimanti. Tena kho pana samayena candimā devabhūto rāhunā durindena gahito hoti. Atha kho candimā devabhūto bhagavantamuttaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi. Namo te buddha viratu vippamuttoti sabbadhi sabbatthapaṭipannotami tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā candimā devabhūtaṃ ārabha rāhuṃ durindaṃ gāthāya esa bhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato rāhu candaṃ pamuñcatu buddhalokānukampakāti. Atha kho rāhu durindo candimaṃ devabhūtaṃ muñcitvā daddallamānarūpo yena vippasīdi surindo tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā saviggo lomahassāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhu surindaṃ vippasīdi surindo gāthāya esa bhāsi. Kiṃ nu santaramāno va rāhu candaṃ pamuñcasi saṃvegarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhatīti. Tattha dhamme phale muttājīvanto na dukkhaṃ labhe. Buddhagāthāpi kittami no ce muñceyya sandhimanti. Tena kho pana samayena candimā devabhūto rāhunā durindena gahito hoti. Atha kho candimā devabhūto bhagavantamuttaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi. Namo te buddha viratu vippamuttoti sabbadhi sabbatthapaṭipannotami tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā candimā devabhūtaṃ ārabha rāhuṃ surindaṃ gāthāya esa bhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato rāhu candaṃ pamuñcatu buddhalokānukampakāti. Atha kho rāhu surindo candimaṃ devabhūtaṃ muñcitvā daddallamānarūpo yena vippasīdi surindo tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā saviggo lomahassāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhu surindaṃ vippasīdi surindo gāthāya esa bhāsi. Kiṃ nu santaramāno va rāhu candaṃ pamuñcasi saṃvegarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhatīti. Tattha dhamme phale muttājīvanto na dukkhaṃ labhe. Buddhagāthāpi kittami no ce muñceyya sandhimanti. Tena kho pana samayena candimā devabhūto rāhunā durindena gahito hoti. Atha kho candimā devabhūto bhagavantamuttaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi. Namo te buddha viratu vippamuttoti sabbadhi sabbatthapaṭipannotami tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā candimā devabhūtaṃ ārabha rāhuṃ surindaṃ gāthāya esa bhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato rāhu candaṃ pamuñcatu buddhalokānukampakāti. Atha kho rāhu surindo candimaṃ devabhūtaṃ muñcitvā daddallamānarūpo yena vippasīdi surindo tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā saviggo lomahassāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhu surindaṃ vippasīdi surindo gāthāya esa bhāsi. Kiṃ nu santaramāno va rāhu candaṃ pamuñcasi saṃvegarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhatīti. Tattha dhamme phale muttājīvanto na dukkhaṃ labhe. Buddhagāthāpi kittami no ce muñceyya sandhimanti. Tena kho pana samayena candimā devabhūto rāhunā durindena gahito hoti. Atha kho candimā devabhūto bhagavantamuttaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi. Namo te buddha viratthu vippamuttoti sabbadhi. Sammāsaṃ paṭipanno sammi tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā candimā devaputtam ārabha rāhuṃ suriṃsaṃ ghātāya esa bhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato rāhucandaṃ pamuñcassu buddhalokānukampakāti. Atha kho rāhu suriṃso candimā devaputtam muñcitvā dasamānarūpo yena vippasīdi suriṃso tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhu suriṃsaṃ vippasīdi suriṃso ghātāya esa bhāsi. Kiṃ nu santaramāno va rāhu candaṃ pamuñcasi. Saṃvigarūpo āgamma kiṃ nu bhīto va tiṭṭhatīti. Tattha dhamme bale mudhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhi gītumhi no ce muñceyya candimanti.